Guiqlanq yawdzanr arnav muiq nga, navluf deuq gar kakhof, baqgar maqngar maqpar can ma, myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Shaqzanq myavgar yamawr-eu khawf, guiqlanq yawdzanr cawba, buq-awr ngar iqnan keuvni yadaef, tiqnmr mqtav nymr-anr yajawr ma. Miqyaer-anr ngar yawzeu baw nyani, guiqlanq yawdzanr maeqnaeq lar-awr, nuijeq-anr nymr ngar maqpar guv ma, guiqlanq yawdzanr ghoer ma. Miqyaer muiq-eu jeq taef bi keuvle mawf, ngaeqghae-awr hawpir naeqlar mae. Nymr ngar nuijeq-anr maqpar noeqtmq, yaerdawq-eu sarjax jan ma. Mqtav nymr-anr aqdui yale keuv ngae, laqkhaq tiq caer yajawr, tiqtanq yaerkhof Miqyaer-anr jaceuq, mqmaq maqbyav yazir jaceuq. Tiqtanq yaerkhof Miqyaer-anr jaceuq, mqmaq maqbyav yazir jaceuq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawr de. Dzawrjir-eu deuq-anr laqkhaq caw caer ma. Arlawr, noeqtmq-eu nar heudeuq khawf jeqhu paw aqdui aqkaq-eu gharduq aer ma. Aqkaqzaq Miqyaer jawr paw sheuqkhof lafni-eu gharduq arlawr, khoeruqtaf gar aqdui yawzeu baw-eu arlawr, saqlaq lor, aqjeq hawr-eu aqma ma lor nishir arlawr, nar ngar yawzeu bawluf-eu arlawr de, saqlaq lor tsaqboeq saqlaq yaqsaq hawr-eu arlawr, Miqyaer-euq gar mrcawq yaerdawq khawf nymr-eu saqlaq yawqghaq navluf hawr-eu puq-eu jawr-eu deuq maqaer, heugar jawr-eu deuq maqaer, sanqbof dzawzaq maqaer, Jarlif dzawzaq maqaer, yawqghaq navluf-anr bae arlawr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae mrcif ngaq-anr aryaq bifnaeq laf-euq mirnae arlawr, aqjox ngaeq-eu maqsiq laer nuizanq dawq mir-a. Aerkhawf ngar tiqjeq siqnya le arlawr, Miqyaer ngaq nae jawrluf mae. Yawshawr saqlaq ngaq-anr sheuqghae mae laer, saqlaq lor ghawqmya pov heulof-aer-eu mae. Paqlar meuq-eu ir-awr nae Miqyaer-euq dawqmaeq ir-eu aernar, ircuf-anr aerma, ngaqshaq-anr irdiq diq maeq ir gar dur-eu nya laer aer-eu lof-aer, ngaq-euq gharduq khawf ghawqmya pov arlawr de, heulof ghae mir-a arlawr, aqdui-euq ghanrcae yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu heudeuq-euq maeqshi jawr nae ngaeq-aer aer-eu heu maqawq iq nya arlawr. Nar teumirnae gm-eu maernmr. Aerkhawf, aqbur tiv nuima muiq-eu mirnae ngaq-anr maqdaeq lar. Ngar nar nuima gm-eu maernmr laer pardawv lanq le arlawr de. Aerma, gm-eu maernmr laer aer-eu gar nuima gm-eu maernmr laer dawqtsov-euq sanqbof maqngeur nar siqzaq-eu sanqbof arlawr, deuvma 4 deuvzaq 9-anr nae 12-anr keuvni arlawr de. Mrcif tiqkawv lof-aer aerma, dzawrjir-eu deuq hawr-eu aqdui Miqyaer-euq gar mrcawq deuq tiqkawv lof-aer nuima gm-eu maernmr laer aer-eu heudawq-anr tafler-awr nae, aerma aqjox-aer gm nya la, gm-awr nae aqjox-aer zaqmr-eu la, aqsur nae yagm la, aqjeq mirnae yagm la, aqjox-aer zaqgm-eu la laer tiqkawv lof-aer hawgeuf dzawgeuf ma arlawr. Teumirnae ngaq-anr nar tiqtu taef-aer jawr nae maqmaeq nya nya arlawr de laer duidui gha cancan-aer maqngeur-eu nar arlawr de laer yawqtsov taq-awr nae heulof maqjanr nya nya arlawr, heu khawf iqbax sharpyaeq-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr de. Teumirnae ngar aerma, heugar yaerdawq khawqnymr-anr, ngar Miqyaer gar mrnya lar-eu taf nar yaerdawq khawqnymr-euq uqmov maqngeur nar yaerdawq khawqnymr-anr tsoftsaf nae mrluf-euq ma arlawq de. Yawqgar yawqkhawf maqmr ir haw-aq arlawq. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq maqngeur nar Miqyaer-euq gar kharmr nya lawr-euq khawf aer ma, aqdui maeqshi jawrluf-eu aer ma, saqlaq lor arjeq arlawq maqngeur nar saqlaq lor tsaqboeq aqyawfmaf-anr hawgeuf dzawgeuf-awr nae mrluf-eu jeq pyeuf-eu ma laer, heulof-aer bisiq-eu jeq pyeuf-euq ma arlawq de. Teumirnae aqdui yawzeu baw-eu lafkhoer tiqkawv lof tur-awr nae, yaerbof tiqkawv lof-aer guilar kar-eu arlawq de, tiqkawv lof tur kar-eu arlawq. Tiqkawv lof-aer gui ma de, tiq, nyiq, smr. Tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef-eu navmaqtser muiqdzaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq gu-awr mr ngae, gar yawmuiq-aer mrza nya-eu mae. Aqyawfnyaf-euq lafkhoer tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir-eu nar, gheu tur naeq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-eu mirnae, ghawqshar shaq-aer mae. Yawgav gav ngae nyiq ghaq tiqkawv lof-aer yuf nar, lmlar-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef nar, aqjox-aer lavlmr nya-eu. Tiq ghaq taef-anr aqcawq ghaqlar nya-eu khawf, nyiq ghaq gu nar, aqcawq maqghaqlar nya-a. Arcav smq cav pyaef taq-euq cav pyaef-aq, yawawq-aer maqtsaev ir nya. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Mrcif dzawjir-eu yawbui maqngeur nar, saflar paw kurnoeq-eu hageuf-eu gharduq maqaer, hawr nae haegar dawqtsov-euq sanqbof-anr nae dzawgeuf nyani-eu gharduq maqaer, muiq-eu saflar yawshawr ngaq-euq khoertav jawr nae, nawq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerdan dan-awr nae, nawq-euq garkawv dawqdzawr lawv nya-awr, nawq-euq garkawv jamaeq nyani-eu gharduq, ngaq-anr nawq-euq tsir yawshuif shuif-aer tiqpov par toeqciv-awr nae, nawq-euq dawq bingaeq nya naeqlaf, nawr ngaq-anr zmq naeqlaf, nawq nae ngar bizmq ma laer nawq-anr tanqshar-awr nae, ngar bimaeq mawf-eu jeq maqngeur-eu, nawr bimaeq mawf-eu jeq, ngar ngaeq mawf-eu jeq maqngeur, Miqyaer nawr bingaeq mawf-eu jeq, yawshawr saflar nawr bingaeq mawf-eu jeq, ngaq-euq maeqluf zmq-awr, ngaq-euq maeqlar zmq-awr, nawq-euq dawq bingaeq nya naeqlaf, Aqda Miqyaer-or. Nawq-anr uqduq tanq ma, nawq-anr tanqshar-eu ma. Maeqshi paw yawf-awr narhaq-eu yawqghaq navluf, Jarlif dawqtawvluf yawshawr saflar nae binoeq dov-awr boftaq-euq mirnae, yawshawr saflar-anr maqghoe-eu nar, nawq-euq dawq maqov lar-eu uqtaf, maqdaef caw nya-eu uqtaf, nawq-euq garkawv maqsiq duq nya. Teumirnae mrcif haegar ngaq-euq khoertav maqaer, maeqshi paw yawfluf-eu deuq-euq khoertav maqaer, nawq-euq dawq ghovshaw nya-awr nae, jeqhu paw nuima gu-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqjox-aer yagu-eu garkawv heu nawr maeqnaeq laf laer, Jarlif heudeuq dawqtawvluf Aqda Miqyaer-euq lafkhoer anaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawzeu baw lafkhoer nuikaq nya taef-a. Arlawq de. Nuima gu-eu, arlawq, nuima gu-eu laer aer-eu heudawq, dawq ngaeq-eu yawawq mae laq? Yawawq mae. Nar gu-eu lawr, gu-eu yawawq mae laq? Maqawq-a. Teumirnae nuima gu-eu laer aer-eu heudawq-aq, dawq ngaeq-eu awq nga laer-aq, aqdir aqmar daef khawf shir khawf gu ma laer aer-eu heu-aq yawshaq-a. Arlawq, teumirnae nuima gu-eu maernmr, arlawq, nuima gu-eu maernmr, aqsurghaq naeq-aer aqjox-aer za gu-eu la? Yawqha miqzaq naeq-aer gu nar ghaq mae laq? Maqngeur nar yawqha ghoer-eu ghaq naeq-aer gu nar ghaq mae laq? Ngeur mae laq? Arlawq, teumirnae nuima gu-eu maernmr laer garkawv uqdzan heulof taq-awr nae mrcif tiqkawv lof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq, teumirnae nuima gu-eu maernmr aer ngae aqsurghaq naeq-aer aqjox-aer za gu-eu la? Arlawq, mrcif dawq ngaq dawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ir taef-a. Arlawq, teumirnae nuima gu-eu maernmr aqsurghaq naeq-aer aqjox-aer za gu-eu la? Tiq, Miqyaer naeq-aer nuima gu-eu. Arlawq, teumirnae aqsurghaq naeq-aer za gu-eu la aernar, naqpav tiq Miqyaer naeq-aer ya gu-a de. Miqyaer-euq zaq geufle laer nar, Miqyaer naeq-aer za gu. Miqyaer-euq gar mrle laer nar, Miqyaer naeq-aer za gu. Miqyaer naeq-aer maqgu-eu gar, Miqyaer gar mr-eu khoer guiqlanq maqpyeuf-a. Ghaq baqlar, ghaq doer doer-a, arlawq. Nyiq, aqsurghaq naeq-aer yaguv-eu la? Nawq-euq zawq-eu jir naeq-aer nuima guv-eu. Nuima guv-eu maernmr aer ngae tiq, Miqyaer naeq-aer guv-awr, nyiq, nawq-euq zawq-eu jir naeq-aer nuima guv-eu. Nawq-euq zawq-eu jir aernar kharcuiv-eu nawq-euq miqzaq jawr. Maqngeur nar kharcuiv-eu nawq-euq khaqdzerzaq jawr. Maqngeur nar nawnyaf-euq yawkaq nae aqbur aqli jawr-eu, arlawq. Teumirnae, yawqgar yawq yawqtu yawq maqguv ir-eu minav-aer, Miqyaer naeq-aer zaguv. Nawq-euq zawq-eu jir naeq-aer zaguv. Smrdawq tiqdawq aqsurghaq naeq-aer yaguv-eu la? Smrdawq tiqdawq aqsurghaq naeq-aer yaguv-eu la aernar, Miqyaer-euq gar mr zaq naeq-aer nuima guv-eu mrhmq mae, aryaer huiqdui dui-eu, arlawq. Miqyaer gar mr zaq naeq-aer nuima guv nya-eu nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr, Miqyaer-euq gar mrhuiq mrmanr nya mae. Teumirnae aqjox ghae-awr nae Miqyaer-euq gar mr zaq naeq-aer nuima guv-eu, arlawq. Oeqdawq tiqdawq, arlawq. Oeqdawq tiqdawq aqsurghaq naeq-aer yaguv-eu la nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq armur naeq-aer nuima guv-eu, arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kalizaq armur ha nawq-euq ngaq-euq maqngeur-a, Yeqsur Kali-aq. Teumirnae hae, Kalizaq armur naeq-aer nuima guv-eu. Oeqdawq tiqdawq, arlawq. Ngaqdawq tiqdawq aqsurghaq naeq-aer yaguv-eu la? Aqcawq naeq-aer nuima guv-eu, arlawq. Haer aqcawq naeq-aer nuima guv lof-a laq? Yaguv mae. Aqjox-aer yaguv-eu la laer aqdui aqyawf dawq aqyawf, arlawq, aqyawf kawv aqyawf haw-ir kar-eu, arlawq de. Teumirnae ardanqbae-eu dawq, arlawq, gar maqir keuv-eu minav-aer aqdui Jarlif tiqdeuv par gui ma, arlawq de. Erzaqlaq-euq sanqbof deuvma 7 deuvzaq 10, arlawq. Erzaqlaq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr dzawgeuf-awr, cantaeni hawr-eu zanrdawq khofdawq khoerdeuq hawr-eu yawsanrkhof deuq, Irsaqleqlav-eu tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq noeqtsaev taq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ngeur mae laq? Arlawq. Hae, aqdui Miqyaer naeq-aer guvle laer nar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq ya dzawgeuf-a. Arlawq. Aqyawf-euq dawq maqdzawgeuf-eu gar aqyawf-anr guv nya-eu. Arlawq. Miqyaer-euq nuima maqsiq nya gar aqdui Miqyaer naeq-aer aqjox guv nya-eu. Teumirnae Miqyaer-euq nuima, Miqyaer-euq nuinoeq siqnya ni aqyawf-euq dawq ya dzaw-a. Aqyawf-euq garkawv ya siqnya. Arlawq de. Teumirnae zanrdawq khofdawq hawr-eu zanrsanrkhof deuq dzaw-eu. Heu-aq Miqyaer-anr siqnya dzaeqlarni, aqdui nan-anr nae Jarlif aqjeq mir dzaw-eu, nan-anr nae Jarlif aqjeq mirnae gui-eu, Miqyaer-euq nuinoeq ghovshaw dzaeqnya larni. Arlawq. Miqyaer-anr aerma, Miqyaer naeq-aer jawrpae dzaeqnya, Miqyaer naeq-aer cawqcawq dzaeqnya ni, Miqyaer-anr nuima guv dzaeqlar nyani, taf dzaeqlar nyani, aqyawf-euq yaerdawq yaerbof gui-eu heu mae. Arlawq, nar Irsaqleqlav aqyawf noeqtsaev taq ma. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq dzaw-awr, Miqyaer naeq-aer nuima guv-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, Miqyaer-euq danzar dan-awr Miqyaer gar mr ma laer. Arlawq, nar Irsaqleqlav heu aqsur-anr maeq-ir ni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq garkawv dzaw-awr, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr, arlawq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr teumirnae aqdui aqkaqzaq aqcawq-euq tsawrjeuq-anr maeq-ir nya nar khawf maeq-ir-awq. Aerkhawf aqcawq-euq tsawrjeuq-anr maqmaeq-ir nya nar, aqdui aqkaq-anr maeqni. Arlawq, Irsaqleqlav-euq nuima-euq siq pirkar-eu, arlawq de. Tiq, Miqyaer naeq-aer nuima guv-eu, arlawq, Miqyaer naeq-aer nuima guv-eu aqjox-aer za guv-eu la? Arlawq, tiq-anr nae dzawgeuf-eu dawq, arlawq, ardanq bae-eu dawq. Miqyaer naeq-aer nuima guv-eu laer aer-eu heu aqjox-aer za guv-eu la laer aernar-eu gar nae dzawgeuf-eu tiq, nan-anr nae Miqyaer-anr dzoer-eu aryaq taqdov taq-awr dzoer-eu. Arlawq, haeq heu-aq Miqyaer naeq-aer nuima guv nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf-a de. Miqyaer naeq-aer nuima guv ma laer paraer-eu khawf, Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aryaq maqjav-eu nar, nuima guv-eu mae laq? Maqguv-a. Haeq iqnan, arlawq, ngar lawnmr-aq kaqfae maqdawr arlawq. Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aryaq navmaqtser kaqfae dawr-eu aryaq jav dzaeq-a le arlawq. Arlawq de, aer-awq, kaqfae-euq yawsaf yawshuif muiq-a lawq de. Aerma yawshaw-a arlawq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar Miqyaer-euq tersar Miqyaer-euq dawq-anr dzaeqpar shaw dzaeq-a siq. Teumirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aryaq taqdov taq-awr yadzoer-a. Heu-aq Miqyaer naeq-aer guv ma, Miqyaer naeq-aer gawf ma laer heu mae. Arlawq, aqyuif huiq-eu, haeq heu aqdirmaf haeq laer byov shaw mawf nya. Miqzaq-euq yawzaq teu maqsheuq danqdzaq-eu khoer, armyav pov dzoer le, armyav khof zmq le, aryaq. Nar nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq nuima-anr, Miqyaer-euq nuima gmnya-awr, Miqyaer naeq-aer nuima gmnya ni, Miqyaer aqdui-euq nuima siqnya mae, aqdui-euq nuinoeq siqnya mae. Miqyaer aqyawf de. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq nuinoeq siqnya-awr, Miqyaer-euq nuima siqnya ni, Miqyaer-euq saefzeuq siqnya ni, aqyawf-euq garkawv siqnya ni, Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aryaq yabi jav. Yawqjeq yawq mr-eu aryaq navmaqtser Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aryaq. Heu-aq, Miqyaer naeq-aer nuima gm-eu nga laer mawrlar ni tiq dzawgeuf-eu jeq. Nyiq, Miqyaer-euq maeqshi ciqcurni, arlawr de, Miqyaer-euq maeqshi ciqcur jawr-awr Miqyaer-euq tersar narhaq-eu. Iqnan mirtsaq-euq khoertav de, tersar aqgeu paw khav nar khoerpaw narhaq-eu. Tersar aqgeu paw khav nar khoerpaw narhaq-eu. Aerkhawf, aqdui Miqyaer naeq-aer nuima gm-awr, Miqyaer naeq-aer tsaq ma, Miqyaer-anr noeqdzoer ma laer nar, Miqyaer maeqshi ciqcur jawr nae Miqyaer-euq tersar aqjeq laer aer-eu nya. Dawqtsov-euq sanqbof deuvma 4, deuvzaq 9-anr nae 12 heu ngar tiqjawr mqmaeq haw-a. Aerkhawf, ngar Miqyaer naeq-aer cawqcawq le, Miqyaer-or, ngar aqjox bimaeq laer le-eu garkawv-eu. Saqma burpoq ngaq-anr tov laf-a, saqlaq-awr nawr heu ngae nan ghaq yabif-a jer. Gm-eu mae nmr, nuima gm-eu aqjeq laer nawr-aq maqsiq saqlaq-awr. Aerkhawf, dawqtsov-euq sanqbof mae, maqngeur nar siqzaq-eu sanqbof mae, deuvma 4 deuvzaq 12-anr garkawv kawv ma khoerlof taqtaq-a. Ngar Miqyaer naeq-aer aryaq yur-awr cawqcawq-awr, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, khar povtser nya navni povtser-awr, arlawr de, aqyawf-euq tersar khar narhaq nya navni narhaq-awr nae, haeq heu mae. Teumirnae aqdui-aq tersar khav gar narhaq-eu maqngeur-eu, tersar khav gar cantae-eu maqngeur-eu, aqdir ciqcur savni jawr nae Miqyaer aqjeq laer khoeqsav nya nawq-anr, Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aer-eu nya, Miqyaer aqjeq laer khaer-eu nya. Haeq heu mae. Miqyaer naeq-aer nuima gm-eu dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq. Smr jeq tiqjeq, yaerbof gui-awr Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq boftaq-euq. Miqyaer nae nuima gm-eu nar, Jarlif gui pov gui lavlav-eu, Jarlif gui ngae yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq laf-eu jeq boftaq-eu, noeqtaq-eu maqngeur boftaq-eu. Noeqtaq nae ngaer shaw mae-eu gar hae. Aqlawq ngaq mar ngeur dzaeq ngaer laer nymr-aq, garhu-aq civ maqgar lawr nya siq. Heulof-aer nar shafdawr saef mya lawr ngaq tav khof khawr dzae-eu deuq-anr nuingae baw-eu laer. Aqlawq, teumirnae hae Miqyaer nae nuima gm nyani yaerbof gui-awr Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq boftaq-awq laer heu mae. Dzawgeuf-eu oeqdawq tiqdawq, yaerdawq noeqtaq-awr dzardziv dziv-eu, Miqyaer-euq dawq noeqtaq-awr dzardziv dziv-eu. Aqlawq, Jarlif gui-awr boftaq-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq dawq sharnoeq pov sharnoeq lav-eu lawr dzardziv dziv-eu heu nga. Aer ma, Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu. Aqlawq, khoerngae ngar yaerdawq hawqnymr Jarlif dzaw baebae le ngae, saqlaq lor nae ngaeq-eu dawq khoer tiqjawr maqngae nga. Nar yawqjawr navluf ngaeqpov le heudawq, aqjeq laer ngaeq-a aernar yawf, nawr aqcawq-anr maeq-ir laer ghae ngae maqmaeq-eu minav yawqhar jeqhu maeq, maeq ghaq laer aer-a. Khoer tiqdawq. Nar nyiq dawq tiqdawq-aq, nawr maeq-ir laer ghae Jarlif khoerdeuv kharcuiv-eu shif pov nae tser pov maqgui pov gar taqmaeq-ir. Khoer ngaq nuima anr le nar, nar ngar yawqpov navluf ngar maeq-eu laer ghae Jarlif khoer shif pov nae laftav paw gui ma ngar yawqpov nav. Shif pov nae laftav paw. Aqlawq de. Haeq heu yaerdawq noeqtaq-awr dzardziv dziv-eu zawr muiq-eu mae. Aqlawq, ngaq dawq tiqdawq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer dawq ngaeqcawq-eu, uqsoe guiqlanq shar caw maeq lawr. Lar meuq-eu gharduq, mawr meuq-eu gharduq, ghawqmya meuq-eu gharduq aqlawq. Teu guiqlanq shar-eu teu nar Miqyaer nae ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-a de. Aqlawq, teumirnae ngar Kalizaq armur myaqmyaq ni heulof-aer aernaeq ma. Tiqnan naqliq armyav laf jav jeq laer, 24 laf. 24 laf teu-aq Miqyaer-anr bifkhof-eu aryaq nar, smq peu. Shawq hawq dzaq ngae tiqpeu guiqlanq shar, ghanr hawq dzaq ngae tiqpeu guiqlanq shar, ciq hawq dzaq ngae guiqlanq tiqpeu shar. Naqliq 1 laf-anr, naqliq tiqnan naqliq, tiqnan naqliq 24 laf tsaeq-eu teu, Miqyaer-anr guiqlanq shar nae ngaeqcawq-eu naqliq smq peu taef-aer lof mae laq? Maqlof-a. Teumirnae myaqmyaq ni Kalizaq geuf-eu teu, hawq dzaqdzaq ngae guiqlanq shar-eu maqngeur nar, maqnoeq ya. Yawqjeq yawq-eu tersar narhaq-awr yawqjeq yawq-eu baeqnan cantae-eu haeq heu-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nga laer siqlarni, nan nae Miqyaer naeq-aer dzoer-eu aryaq taqdov taq-awr dzoer-awr, nyiq-aq Miqyaer-euq maeqshi ciqcur jawr nae Miqyaer-euq tersar nar-aq, smr-aq yaerbof gui-awr Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq boftaq-awr, oe-aq yaerdawq noeqtaq-awr dzardziv dziv-eu ngaq guiqlanq shar-awr Miqyaer ngaeqcawq-eu heunar, Miqyaer naeq-aer nuima gm-eu nga laer mawrlarni siqlarni-euq gharduq mae. Teumirnae nuima gmluf mir-a laq? Miqyaer naeq-aer aqdir aqmar nuima gmluf mir-a laq? Siqlar mir-a laq? Ngeur mir-a, ngar Miqyaer naeq-aer nuima gm mir-a laq? Miqyaer naeq-aer nuima taf mir-a laq laer, heu sharnoeq hawsher. Arlawq, heu-aq yawbae-euq dawq. Arlawq, butiv ngaq-anr naqliq 30 peu bif-eu arlawq de. 30 peu taef-aer ngaeq jir nya lawq maqsiq arlawq. Nyiq, nawq-euq zawq-eu jir naeq-aer nuima gm-eu. Nawq-euq zawq-eu jir, maqngeur nar nawq-eu paeqzaq naeq-aer nuima gm-eu. Arlawq, siqzaq maqngeur nar dawqtsov-euq sanqbof deuvma 4, deuvzaq 11, yawgav gav ngae nyiq ghaq tiqkawv lof-aer yuf nar lmlar-eu mae. Aerkhawf tiq ghaq taef nar aqjox-aer lavlmr nya-eu ngeur mae laq? Yawgav gav ya dzeur mae arlawq. Tiq ghaq taef yuf-euq yufkhav-aer mae lawr, mrtsaq paq arlawq de. Aqjeq mirnae yawgav gav ya dzeur-euq mir-aer arlawq. Haeq heu aermawf-eu heu de, aqdir yawgav gav gar aer-eu mae laq? Aqdir yawgav gav gar aer-eu mae laq laer aernar, ngeur-eu dur. Aerkhawf, yawgav gav-eu navmaqtser tsawrhaqzaq haeq heu de. Aerma miqzaq-eu yawzaq maqghov shaw-eu heu-aq yawgav gav-eu navmaqtser doer-a. Miqzaq yawzaq maqghov shaw-eu heu yawgav gav-eu navmaqtser doer-a arlawq. Teumirnae haeq nawq-eu zawq-eu jir nae cawqcawq-eu teu, ngar khoerngae zaqguq lawr ngae noeqbanq nya, noeqlaeq-eu jav nya. Arkhof khawvlar nar tiq ghaq tirghaq ghovshaw dzaeq nya taef-a laer khoerlof noeq-eu nmr. Aerkhawf maqngeur-eu nya. Shir ngae keuvni miqzaq yawzaq pyeuf-eu deuq tiq ghaq tirghaq ghovshaw loq-a de. Heu noeqtaq. Arlawq, shir ngae keuvni tiq ghaq tirghaq ghovshaw loq-a. Arlawq, maqghovshaw nya-eu. Arlawq, zaqmiqzaq nae noeq nae zaqmiqzaq-anr noeqtsaq ma laer noeq, khaqdzerzaq nae noeq-eu khaqdzerzaq-anr dzaeq aqjox maqtsaq la, jabawq smq kanr tsof-eu khaqdzerzaq laer noeq-eu tsaq jir mae laq? Maqtsaq jir-a. Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga laer jeqhu haw-ir. Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga laer jeqhu haw-ir. Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nga laer jeqhu haw-ir nae maqngeur-eu nar, yawqha nuikhanr maqgeuf nya. Arlawq de. Teumirnae Maqtaeq-euq sanqbof deuvma 18 deuvzaq 19 heulof boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr tiqjeq nav shar-eu nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da aqyawfnyaf shar-eu lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a. Tsawrhaq nyiq ghaq laer aernar, miqsawr yawzaq-anr khawf aerkeuv, hawr nae nawr hawr-eu Miqyaer-anr khawf aerkeuv, maqngeur nar nawr hawr-eu Sanqpaq Yeqsur khawf aerkeuv jeq pyeuf mae heu. Miqyaer gar mr nae nar, Miqyaer nae nuima yagm-eu. Arlawq, de nar zawqjir teq le-aer nar, zaqmiqzaq nae-aer hawr-eu khaqdzerzaq nae-aer nuima yagm-eu heu. Arlawq, teumirnae nawq-euq zawq-eu jir nae-aer nuima gm-eu. Arlawq, nuima gm-eu heu mae, aryaer huiqdui dui-eu de. Nar, zaqmiqzaq hawr khaqdzerzaq-euq yawkaq teu-aq, khaqdzerzaq le laer yawqha miqzaq-anr zaq-anr maeq-eu lof maeq naeq-aq, maqgeuf nya. Aqjeq mirnae, nawq-euq miqzaq beu zaq maqngeur-eu beu. Nar ghawqmya ghaq ghawqmya pov khaqdzerzaq heu zaqmiqzaq-anr maeq-eu teu, zaq-anr maeq-eu lof maeq-eu jawr-a. Maqhageuf coer-a. Teumirnae zaqmiqzaq-anr maeq-aq, gaq-eu lafkhoer ghovshaw-eu lafkhoer yangaeq-a. Gaq-awr nae ghovshaw-euq lafkhoer, maqghovshaw-eu gar par ngaeq saef-a. Ngaeq-aer ngaeq nar ngaeq-aer myavpyawq ner lar. Ngaeq-aer ngaeq nar ngaeq-aer nuima paer lar. Arlawq, arsaq saq nga gar ir-a laer. Miqdzaq miqkawq daeflar nae aqdanr tsof-eu zaw gar le keuv-aq. Miqdzaq miqkawq teu aqdanr tsof lar zaw nya. Arlawq de, oeqlanq goeqgeu ga ga-aer, arlawq, keuvle kawvlawr ga-ir-eu, arlawq de, haeq heu mae. Teumirnae, heu nar, nawq-euq zawq-eu jir naeq-aer nuima gm-eu laer, arlawq de, haeq heu mae, arlawq. Teumirnae Yorsuv-euq sanqbof, arlawq, Yorsuv-euq sanqbof deuvma 24 deuvzaq 15 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawr yawzaq deuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-eu ma. Arlawq, aqjeq mirnae saqlaq lor, arjeq hawr-eu saqlaq lor bae-anr dawv-anr taq nga aernar, aqyawfnyaf Ngaq-euq daefzir-euq lafkhoer nae lawr. Aerkhawf yawqghaq yawq khawf ngaq-euq lof-aer noeq taef laer jan ma lawr de. Saqlaq lor arjeq hawr-eu saqlaq lor bae-anr heu nyiq ghaq nar, ngaq-euq daefzir-euq lafkhoer nae zawq-eu jir-anr uvlanr nya dzaeqdzaeq-eu aqda. Miqsawr yozaq-anr gaq dzaeqdzaeq-eu zawq-eu jir. Ngar taef noeq-a laq, heu nawmaf tov maqnoeq-a laq? Nawmaf khawf tov noeq-eu dur ler. Aer ma. Teumirnae ngaq-euq daefzir-euq lafkhoer nae saqlaq lor arjeq hawr saqlaq lor bae-anr heu nar, zawq-eu jir-anr uvlanr nya dzaeqdzaeq-awr zawq-eu jir-anr gaq dzaeqdzaeq-eu zawq-eu jir mae laer ngar heulof jan-eu mirnae aqyawfnyaf bardawv-anr taq ni. Nar jan-eu lof-aer khar ghaenya lof-aer dzawgeuf ma. Aqyawfnyaf-anr, arlawq, aqyawfnyaf-anr dzawgeuf ma, arlawq de. Ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq-euq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 5-anr aer, yawqha-euq nymrjir-anr maqmr lanr nya-eu tsawrhaq Miqyaer-euq Kalizaq armur aqjox-aer bosav nya-eu. Yawqha miqzaq-anr tiqjeq maeqpar nya gar nae khoerba Kalizaq-anr maeqpar laer taef-aer laejae-eu. Yawqha zawq-eu jir maqmr lanr nya gar nae khoerba Kalizaq armur uvlanr laer laejae-eu. Yawlaeq-a teu. Hawkhof lar-eu beu. Hawkhof lar-eu beu teu. Teumirnae haeq saqlaq lor arjeq hawr saqlaq lor bae-anr nar, aer ma, yawqha-euq zawq-eu jir-anr yawmuiq paq-aer uvlanr nya-awr, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq paq-aer bosav nya-eu mae. Teumirnae aqdui hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae-eu teumirnae, nuima gu-eu maernmr naqpav tif Miqyaer nae gu-awr, naqpav nyiq nawq-eu zawq-eu jir naeq-aer nuima ya gu-eu mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae nawq-eu zawq-eu jir naeq-aer nuima gu-eu dzawgeuf-eu khofdawq, arlawq de. Tiv, tiq ghaq tirghaq noeqpoeq noeqmuiq-awr jaceuq-eu. Miqzaq-euq yawzaq nuima gu nga laer aqgeu gar nae mawrlar-eu la? Tiq ghaq tirghaq noeqpoeq, tiq ghaq tirghaq noeqmuiq-awr jaceuq-eu gar nae, heu-aq, miqzaq-awr yawzaq nuima gu-eu nga laer heugar mawrlar nga. Tiq ghaq tirghaq noeqmuiq noeqpoeq-eu jeq maqjav ni, jaceuq-eu jeq maqjav-eu nar, zawqjir khoerjir-euq lafkhoer nuima gu-eu laer mawr-ar mae-a? Ma, nuima gu-eu maqmawr lar-eu nar, Miqyaer-euq yawshaef khawf maqdov lar, zawqjir-euq lafkhoer. Arlawq de. Hawr nae nyiq, arlawq, aryaq zmqtaf-awr bawqtov tov taq-awr jawr taf-euq. Arlawq, miqzaq-euq yawzaq-euq yawkaq nuima gu nga laer siqlar ni, aryaq zmqtaf-awr bawqtov tov taq-awr jawr taf-euq. Yawjeq mqjeq haeq heu, mrcif dzawrjir-euq yawbui heu khawf, arlawq, saqlaqma burpoq khawf, aerma, saqlaq deuq hawr saqlaqma deuq dzawrjir-eu yawbui oe-awq laer ghawqmya pov kurcawq mae. Nar haeq heu keuvni tiqjeq nga aqdui mawr maqdzaeqlar ni lawr. Irkanr jawr ngae taef-aer gu-eu maqngeur, Miqyaer gar mr ngae khawf gu nga laer aer ma. Arlawq de. Heu zawq irkanr lafkhoer jawr ngae maqgu nga laer aer-eu khawf maqngeur, arlawq de. Teumirnae aermawf-a aqdirmaf bi ghovshaw nyani, haeqgar yaerdawq khawf nymq-mr bae yawbui bui ngae, saqlaq hawr-eu saqlaqma miqsawr yawzaq-anr oe heu-aq, aqdir nuima gu-awr nuima taf nga. Zawq-eu jir teq-eu gar taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer gar mr gar khawf gu-awr taf-eu nga laer mawrlarni, aryaq zmqtaf-awr bawqtov tov taq-eu lof-aer jawr taf-eu heu, arlawq de. Smr, gardzaq garkawv tiqkawv lof-aer yawmuiq-aer shawq-eu. Miqsawr yawzaq nuima gu-eu nar, gardzaq garkawv tiqkawv lof shawq-a. Khaqdzerzaq zaqmiqzaq-anr ja sawr, zaqmiqzaq khaqdzerzaq-anr ja sawr, arlawq. Nar myaqmyaq-ni aqdui-euq aqkaq-euq khaqdzerzaq jov ghae la nar, zaqmiqzaq yawkhav maqja sawr mawf-a. Maqghovshaw nya laer taef-aer noeq-a. Maqghovshaw nya laer taef-aer noeq-a. Ghovshaw nya mae. Aqdui aqkaq ma nawq-eu miqzaq ghovshaw nya mae. Maqja sawr-aer taqghae. Gardzaq garkawv heu, arlawq de. Heu nar, aerma nuima gu nga laer bimawr larni-euq gharduq, arlawq de. Hawr nae oe, tiq ghaq tirghaq aqdir gaq-awr daefzir lawrnaeq peuq, lawrnaeq damq peuq-eu, arlawq. Aqdir miqsawr yawzaq nuima gu-eu nar, tiq ghaq tirghaq aqdir gaq-awr, aerma, ngaq-euq miqzaq nar-eu ngar nardan nya lawnmr-aq nardan paq-aer khoernavni aerma, heu-aq daefzir damq peuq-eu nga. Maeqboeq taef-aer maqngeur-eu, arlawq. Ghawqmya ghaq zaqmiqzaq cu-eu gaqja lof-aer, zaqkhav lof-aer, aerma, noeqtsoeq jirpar-iq yawkhav maqjav, arlawq. Yaeqbawq cu-eu ghawqmya ghaq jawr-eu, aerma, de. Zaqmiqzaq gaqja maqngeur-a, zaqkhav maqngeur-a, arlawq. Aqdir nawq-eu miqzaq, Nawq-euq naeq-aer daefcawq, nawq-euq naeq-aer shircawq pyeuf-a. Teumirnae aqdir gaq-awr daefzir lawrnaeq peuq-eu haeq heu mae. Arlawq, miqzaq yozaq-euq yawkaq. Ngaq dawq tiqdawq, dawqtsaf dawqdzawr mr-awr dawqja yawmuiq-aer jacawq-eu. Dawqtsaf dawqdzawr heugeu yamr-a yaqmiqzaq-anr aer ma. Teumirnae myaqmyaq ni zaqmiqzaq-anr maqtsaf ni mr, dawqtsaf dawqdzawr heu maqdzawr ni mr-eu nar, mrlaeq-awr noeqtaq-eu lof-aer maqmr pyeuf nya mrlaeq ngaejawr, zaqmiqzaq dofdov-ar mae. Nar cae-eu ngeur maqdzer nga-awr nae, cae-eu nar aqcawq gaq-ir nga-awr nae, nar aqcawq-anr maqbi gaq-ir-eu minav yawmuiq paq-aer dawqtsaf dawqdzawr mr-awr nae dawqja yawmuiq-aer jacawq-eu ha muiqdzaeq mae. Aqjeq mirnae, miqsawr yozaq daeftaf jawrtaf-eu nuima gu nga laer bidov larni-euq gharduq arlawq. Kof dawq tiqdawq, noeqtmq noeqpoeq-awr geufmawf-eu arpyar tiqgar dur-eu arlawq de. Noeqtmq noeqpoeq-awr geufmawf-eu arpyar tiqgar dur-eu arlawq. Zaqmiqzaq lokeu yawawr geufmawf nar, khaqdzerzaq lokeu yawgawr geufmawf-eu arlawq de. Arpyar tiqgar durler mir-a heu. Aqyawf tiqjeq gar nae khaqdzerzaq yawgawr geufmawf, yaqmiqzaq yawawr geufmawf aer ma. Aer ma nar teumirnae, haeq heu miqzaq-eu yozaq nuima guni-aq, kof dawq tiqdawq-aq, noeqtaq, noeqtmq noeqpoeq-awr geufmawf-eu arpyar tiqgar yadur-a laer mq keuv ya ghovshaw nya. Arlawq de, mq keuv yasiq nya. Teumirnae nyiq dawq tiqdawq dzawgeuf-eu, nawq-euq zawq-eu jir naeq-aer nuima gu-eu tif, tiqghaq tirghaq noeqpoeq noeqmuiq-awr jaceuq-eu. Nyiq, aryaq zmqtaf-awr bawqtov tovtaq-awr jawrtaf-eu. Smr, gardzaq garkawv tiqkawv lof-aer yawmuiq-aer shawq-eu. Oe, tiqghaq tirghaq aqdir gaq-awr daefzir lawrnaeq damq peuq-eu. Ngaq, dawqtsaf dawqdzawr mr-awr dawqja yawmuiq-aer jacawq-eu. Kof, noeqtmq noeqpoeq-awr geufmawf-eu arpyar tiqgar dur-eu arlawq. Smr dawq tiqdawq, Miqyaer-euq gar mrzaq naeq-aer nuima gu-eu arlawq. Smr dawq tiqdawq, Miqyaer-euq gar mrzaq naeq-aer nuima gu-eu arlawq. Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 10 deuvzaq 1. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr kur-awr, naef yawjawf deuq-anr taedov nyani, nar-awr gawr-eu kharngeur-eu jeq hawr-eu nargawr yawqjeq navluf-anr lavtaq nyani, aqyawfmaf-anr aryaq bif-eu mae. Ghaqkhaer khoerdeuq-euq tsawrmyanr arlawq, mqnav aqkar nov ir ma arlawq de. Hae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiq ghaq taef-aer mrnya mae laq? Mrnya mae, aerkhawf maqmr-aq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiq ghaq taef-aer mrnya mae laq? Mrnya mae, aerkhawf maqmr-aq. Miqyaer aqyawf-euq gar mrle laer nar, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq ghoe-awr aqyawf-euq tsawrhaq nae bimr-eu mae. Teumirnae haeq heu, Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae aqyawf-euq ghaqkhaer maqngeur nar, aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr aqjeq mirnae cawqgmq-eu la? Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq ir-eu. Heugar aertaq-euq nar, Yeqsur aqyawf zaqlanr 12 ghaq-anr kur-awr, naef yawjawf deuq-anr taedov nyani, nargawr kharngeur jeq-anr nargawr yawqjeq navluf-anr lavtaq nyani, arlawq, aqyawfmaf-anr aryaq bif-eu mae. Nar iqnan aqdui aer ma. Miqyaer-euq gar mrzaq naeq-aer nuima gu-eu gulmq ma laq? Gulmq taef-a arlawq. Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqcawq maqgm lawr khawf aqdui paeqzaq, aqdui yaerdawq khawqnymr gm kar-eu. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq naeq-aer gm-awr mr-eu lof-aer, aqdui yaerdawq khawqnymr-euq saqlaq deuq Kalizaq deuq gm-awr mr kar-eu. Haeq heudeuq-euq baqdanae, arlawq, 12 ghaq-anr nae 70 ghaq, arlawq, khaerdov ghae-eu mae. 12 ghaq-anr nae 70 ghaq bidov lar-eu mae. Teumirnae haeq iqnan aqdui, haeq heu Miqyaer-euq gar mrzaq nuima gm nyani, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer gm-eu lof-aer aqdui gm nyani, aqjeq mirnae yagm-eu la? Miqyaer gar mrhuiq nyani, mrmuiq nyani, mrganr lef nyani, arlawq, haeq heu aer ma. Miqyaer nuima tsaq-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqdui Miqyaer-euq gar mrzaq naeq-aer nuima yagm-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer gm-eu lof-aer aqdui yagm-eu mae. Teumirnae Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq naeq-aer gm-awr mr-eu lof-aer aqdui saqlaq deuq gm-awr yamr-eu nga. Aqdui saqlaq deuq gmq-anr yamr-eu nga. Nar saqlaq deuq nae aqsur-aq yagmq la? Pu-eu buqsaer, gaqmaqkav, puzaq deuq gmq-awr aqdui yamr-eu mae. Teumirnae hae Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr cawq gmq-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq gar mr-euq ma-aer, aqdui saqlaq deuq maqngeur nar aqdui aqkaqzaq deuq khawf gmler-awr nae aqyawf-euq gar yamr-eu nga, zalaejae-eu nga laer saqlaq deuq-anr khawf kurcawq-eu jeq pyeuf-awr, dzawrjir deuq-anr khawf kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Arlawr de. Teumirnae ghaqkhaer 12 ghaq-euq tsawrmyanr heulof-aer mae. Arlawr, Sirmoq Beqtuvluv-eu nar aqyawf tiq ghaq nga de. Arlawr, Sirmoq Beqtuvluv Aqdaeqlaeq, Beqtuvluv-anr Aqdaeqlaeq nar maernmr nga. Arlawr, Yaqkov hawr-eu Yorhaq khawf maernmr nga. Heu nar Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqkhaer deuq arlawr, Sirmoq Beqtuvluv Aqdaeqlaeq, Yaqkov, Yorhaq, Pirlirpuv, Baqtawrlaqmaer, Tormav, Maqtaeq, Yaqkov, Taqdaer maqngeur nar Leqbaer. Arlawr de, Taqdaer hawr Leqbaer heu keuvni tsawrmyanr nyiq myanr jav nga. Aqyawf tiq ghaq kur nga heu, Taqdaer hawr-eu Leqbaer heu keuvni arlawr, Sirmoq Beqtuvluv laer kur-eu lof-aer arlawr de, tiq ghaq gar nae tsawrmyanr nyiq myanr arlawr. Smrmoq Yeqsur-anr anqdzaq-eu Yurdav Irsaqgaqliqoq heu nar, 13 ghaq gmq-awr nae arlawr. Teumirnae aqdui-euq lafkhoer Irsaqgaqliqoq maqjawr-eu paq arlawr, maqbi jawr arlawr, maqjawr arlawr de, aqdui arlawr de, haeq heu-aq aerma Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma arlawr. Zaqlanr deuq nuinoeq maqtsaq gar Yeqsur mawr-euq arlawr. Zaqlanr heu 12 ghaq nuinoeq maqtsaq-eu gar Yeqsur hawmawr-aq arlawr de. 12 ghaq lof tsaq mae laq, tsaq jir mae nar maqtsaq-eu jeq khawf jav taef-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq nuinoeq maqtsaq-eu gar mawr-eu mirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr nuinoeq noeqtsaq nya-anr ni ghaq bif-euq mae. Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 16 23-anr arlawr. Khoerngae Yeqsur nanr ghof haw-awr Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Naef-euq Saqdaq-or, ngaq-euq narkhan paw caev-awq. Nawr-aq ngaq-anr sanqtif bitif-eu laer ghae-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq nuinoeq-aq Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nga. Tsawrhaq-euq nuinoeq sharnoeq luf-eu nga. Zaqlanr deuq khoer-euq jeqhu beu-euq Sanqpaq Yeqsur narhaq maeq lawr. Aqcawq ngaq-anr aqsur ghaq laer aer-a, nar nawmaf ngaq-anr aqsur ghaq laer haw-eu le. Tiq ghaq nav aer-a Yeqlaqmir aer, tiq ghaq nav Erliryav aer, tiq ghaq nav bartirsaq mrnaeq-eu ghaq nga aer. Arlawr, aerkhawf Beqtuvluv-aq, nawr-aq Miqyaer-euq zaqyo Maeqshirya nga. Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae-awr, nawr-aq Miqyaer nae panmaeq-eu mirnae nawr dawqtov ngaeq nya-eu mae. Tiqkhaeq par kar-ir nar, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-a, Ngar Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-awr nae aqcawq ngaq-anr nyaef-awr tafsaef-awr smq nan smq mir nar, ngar ghofdaef lar ma. Beqtuvluv, or, tov maqpyeuf lar khmq-a Sanqpaq-or, tov maqpyeuf lar khmq-a, maqpyeuf lar. Khoergar aernaeq-eu dawq nga nar teu. Aerma, khoergar aernaeq-eu dawq nga. Teumirnae, zaqlanr deuq maqngeur nar, ghaqkhaer 12 ghaq nuinoeq maqtsaq-eu jeq khawf jav mae. Nar maqtsaq-eu jeq mawr ngae, Yeqsur aernoeq naeq-euq mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv tov aer-eu mirnae, Beqtuvluv nuima cawv mae laq? Awqshar shar ghae mae laq? Nuima cawv mae-aer boftaq-euq maqmawr-aq lawr de. Awqshar shar ghae mae-aer boftaq ma. Teumirnae aqdui Miqyaer gar mrcawq aqdui teu de, nuinoeq maqtsaq-eu, noeq-eu maqmuiq-eu tiqjeq nav jav-eu gar aernoeq naeq ngae, nawmaf-anr yaeqbawq saerlu aer-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Jeqhu paw uvganr lef nyani, mrmuiq lef nyani aer-eu gharduq pyeuf-a. Teumirnae ghaq taqbaq laer aernaeq mawf-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Beqtuvluv-anr naef saqdaq-or laer paraer ngae, ngar nawmaf-anr naef saqdaq laer maqaer haw-aq. De, ngar maqaer haw-aq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur tov daeq nga aqyawf zaqlanr. Aqdir nar daeq-eu dawq nga deuq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur ngaeq-eu dawq-anr zaqlanr deuq maqcoeq ler-aq. Nar teumirnae aqdui Miqyaer-euq gar mrcawq heu, nuima gu-eu nga laer-aq, tiqjeq nav maqtsaq-eu jeq mawr nar ya aerlar-eu jeq jav, ya toeqmaeq-eu jeq jav. Arlawq, aerkhawf, nuima taqcawv, nuima taqpaer. Nawmaf-anr lavcawv mawf-awr, nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-anr ngaeq-eu khoerjeq maqngeur. Heulof bisiq mawf nya. Saqlaq lof aqdui-anr ghaq parbif lof-awr hawq khoerlof-aer, ngar nawmaf-anr ghaq parbif lof-awr hawq khoerlof-aer, saqlaq saqboeq saqlaq yaqsaq nawmaf-anr ghaq parbif lof-awr hawq khoerlof-aer mae. Nawmaf bi cawv-ir-eu gharduq maqngeur, parbi gu dzaeqlar-awr tiqkawv lof leganr nyani-euq gharduq nuinoeq maqtsaq-eu jeq mawr ngae ya aer-eu jeq jav mae. Teumirnae, hawqshar shar-aer taq ghae, nuima cawv-awr gardzer paw taq ja. Arlawq, yawqha aqyuif-euq garkawv nuima cawv-awr lafnyir paw taq ja taq aer. Aqjeq mirnae, nawq-anr bimir-eu maqngeur-a. Nawr bimr nya dzaeqlar-eu gharduq-aq, nawr bi leganr dzaeqnya lar-eu gharduq-aq. Haeq heu mae. Arlawq, heu-aq, Zaqlanr deuq nuinoeq maqtsaq-eu gar Yeqsur mawr-euq mirnae, jeqhu paw mrganr mr-eu laeq nyani. Aerkhawf hae, Beqtuvluv ghawqmya pov Sanqpaq Yeqsur-anr aer ma, maqsiq laer khawf smq pov keuv pyaer maeq lawr. Arlawq de, aer ma, nuinoeq maqtsaq-eu ghawqmya jeq ghawqmya pov arlawq de. Teumirnae Irsaqleqlav-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 9 heulof boftaq mae. Tsawrhaq nyiq ghaq, tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq gur-anr mr ngae, gar yawmuiq-aer mr za nya-eu mae. Haeq heu mq ghovshaw larni arlawq de dawqmaeq-eu sanqbof. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 32 deuvzaq 30 lafkhoer aer-eu, aqjox-aer tiq ghaq taef-aer tiqpar ghaq-anr taedzae nya-awr, nyiq ghaq taef-anr tiq muir ghaq-anr taedzae nya-eu la? Aqdui tiq ghaq taef-aer tiqpar ghaq maeqjan nya-eu taef, nyiq ghaq gur nar tiq muir ghaq maeqjan nya-ir-eu. Arnavni muiq-eu nga gur-eu teu. Nyiq ghaq gur-eu teu arnav muiq nga. Tiq ghaq gur nar tiqpar ghaq-anr gardanr daefcoeq nya taef. Aerkhawf nyiq ghaq gur ler-eu nar tiq muir ghaq-anr gardanr daefcoeq nya-eu. Teumirnae hae, tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq gur-anr mr ngae, gar yawmuiq-aer mr za nya-eu mae laer. Manq, khaqdaq kar tawq-awr hawr-eu, manq, lavlawq-anr baf-anr mr myawq bi tawq ngae, ghawqmya yatser tawq dzaeq nya-eu mae. Teumirnae tiq ghaq taef-aer gur-awr Miqyaer gar mr-aq maqle ganr nya maqle kaq nya. Aerkhawf baqmaf gur-awr nae mr nar, le ganr nya-awr le kaq nya mae. Ngeur mae laq? Ngeur mae laq? Teumirnae yagur-a, teumirnae yataf-a aqdui arlawq de. Hawr nae jaceuq-eu sanqbof 133 deuvzaq 1 arlawq de. Sanqpaq Daqbir aqjeq laer aer-eu la aernar, hawsher, aqyuif aqnyir maernmr tiqkawv lof-aer guvler-anr jawr-eu arnavni muiq-awr, arnavni laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu nga. Aqdui Miqyaer-euq gar mrzaq deuq guvler taq-awr jawr-eu teu, arnavni hawmuiq-awr, arnavni laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu nga. Teumirnae aqdui yagur-a, teumirnae aqdui yataf-a arlawq. Arcuiv aqnav yawqha noeq-eu gar maqtsaq-eu baqdanae ghaq taqbaq, nuinyir taqnyir. Maqtsaq-eu jeq jav mae. Yawqgar yawq hawqmanr taqshar noeq, nawq-euq maeqlar-awr nawq-euq sheuq tiqgar jav-eu teuflar-eu kawflar-eu. Teumirnae aqdui gar mrcawq heudeuq, tiqghaq nav-anr tiqjeq nav-anr maqya ler-eu maqngeur nar, tiqghaq nav-anr tiqjeq nav ghaq baq-aer paq-aer lof ghae jeq jav-eu khawf, hae, khoer-aq, aqdui Miqyaer gar mr gar lavtsoeq-eu jeq maqngeur-eu, jeqhu paw mr ganr le-awr mrmuiq nyani-euq gharduq nuima yagur-eu mae laer, hae, aer ma. Dawqtsov-eu sanqbof-anr maqaer, dawqmaeq maeq-eu sanqbof-anr maqaer, jaceuq-eu sanqbof-anr maqaer, aqdui nuima gur nar arnavni hawmuiq-eu nga, gur-awr nae mr kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Arlawq, Pawrluv naeq-aer gur-awr mr-euq maernmr deuq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer gur-eu jawr lof-aer ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer gur-awr, arlawq, teumirnae Pawrluv naeq-aer gur-awr maqngeur nar, ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer gur-awr, Pawrluv naeq-aer nuima gur-awr mr-euq maernmr deuq, arlawq, tiq, Birgirlaq hawr-eu Aqgurlaq. Aqjeq mirnae khaqdzerzaq-euq tsawrmyanr jeqhuq maqlar ni zaqmiqzaq-euq tsawrmyanr jeqhuq lar nga. Ghovshaw mir-a lor nawmaf. Ngaq nae ghovshaw-aq zaqmiqzaq ghaq mrganr dzaeqnya-awr, arlawq, laejae dzaeq-eu mirnae zaqmiqzaq-euq tsawrmyanr jeqhuq lar-eu nga laer. Yawqgar yawq-aq khaqdzerzaq-euq tsawrmyanr jeqhuq lar. Aerkhawf heunyaf-eu garkawv nar, zaqmiqzaq ghaq-euq tsawrmyanr jeqhuq lar. Zaqmiqzaq aqyaer huiq-a de, nawq-euq khaqdzerzaq-anr cantae-eu, nawq-euq khaqdzerzaq-anr daeqtur-eu, aqyaer maqhuiq-eu maqngeur-a. Teumirnae Birgirlaq hawr Aqgurlaq, Pawrluv naeq-aer nuima gur-awr mrtaf-euq maernmr deuq, aqdir nar ghaqkhaer Pawrluv heu de. Ghaqkhaer Pawrluv heu aqdir nar, Birgirlaq hawr-eu Aqgurlaq nae sheuqghanr sheuqbymr laer awqpaq aer nya siq. Aqjeq mirnae, Aqgurlaq, Birgirlaq hawr Aqgurlaq Lormav meuq-anr nae bi taedzae-awr nae, khoerba Tersaqlorni meuq-anr jawr-ir ngae, Pawrluv-anr tanqpuq-a. Bawrkhov-eu saef-awr guf ngae khawf teunyaf naeq-aer guf dzaw. Miqyaer gar mr danqbae ngae khawf teunyaf naeq-aer. Teumirnae tsawrhaqzaq heu tiq ghaq tirghaq cawba-eu lof-a, gm-eu lof-a. Teumirnae Pawrluv naeq-aer gm mr-eu maernmr cawq deuq arlawq, Birgirlaq hawr-eu Aqgurlar, hawr nae nyiq ghaq tiq ghaq Baqnaqbar hawr Tirmorseq. Arlawq, Baqnaqbar-aq Pawrluv-anr nuinoeq nuidur bif-eu ghaq. Arlawq, nuinoeq nuidur bif-eu ghaq Tirmorseq-aq, Pawrluv-anr bae hawq ghoe myawq khaer, aqda hawr-eu zaqlof-anr mr taf-eu. Arlawq, ngar Baqnaqbar jawr, Pawrluv jawr, aer ma Tirmorseq jawrluf-eu mir-aer guiqlanq huiq mir-a. Arlawq de, sheuqghanr sheuqbymr naeqlaf-eu heudeuq arlawq. Hawr nae Seqlav hawr-eu Tirtuv, arlawq, Seqlav Pawrluv naeq-aer tawq-anr tiqkawv lof-aer mr taf-euq mae. De, Tirtuv ghaqkhaer Pawrluv-eu dawq narhaq-awr nae ghawqmya pov Gawrliqtu-anr bae bif-eu damq garkawv bi ja shawr-ir mae. Heu-aq, Pawrluv naeq-aer gm-awr maernmr-eu deuq. Teumirnae aqdui paeq-aq, yaerdawq khawf nymr gm-awr nae, nawr Birgirlaq pyeufle laq, Aqgurlav pyeufle laq, nawr Baqnaqbar pyeufle laq, nawr Tirmorseq pyeufle laq, maqngeur nar nawr Seqlav pyeufle laq, maqngeur nar Tirtuv pyeufle laq. Haeq heu mae aqdui tiqkawv lof-aer mrnya ni-euq gharduq arlawq. Hawr nae Maqkuv hawr Lurkaf, Pawrluv-euq gharduq gardanr aqjox coeqlaf Maqkuv hawr Lurkaf. Sanqbof, Maqkuv Lormav-euq sanqbof dzawgor taq-awr, Lurkaf mawq-awr dzawjir taq-awr sanqbof zawr bofnya-awr dawq ir dawq lar yawmuiq paq-aer povtser nya-awr boftaq nya-eu tsawrhaq arlawq. Heulof ghae-eu tsawrhaq keuvloq-a arlawq de. Heulof ghae-eu tsawrhaq keuvloq-eu mae arlawq. Teumirnae heu mae. Teumirnae 2 Tirmorseq-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 11 arlawq de. Ngaq-euq naeq-aer-aq Lurkaf jawr-eu taefmae. Maqkuv-anr cawq-awr nawq-euq naeq-aer sheuqcaw laf-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq ngar guiqlanq-eu gar mr-eu gar gardanr tsoeq-eu mae. Arlawq, teumirnae Tirmorseq-anr aernaeq ngaq ha nawr lar ngae ngaq-euq naeq-aer Maqkuv sheuqcaw laf-awq. Ngar guiqlanq gar mr gar gardanr tsoeq duidui nya. Nawr lar ngae ngaq-euq paerkhanq keuv sheu lar. Hawr nae bokhof-anr boftaq-eu sanqbof pawqyo keuv pi lar. Aqyawf naeq-aer jawr-eu Miqyaer-euq gar mrzaq nuima gm ma laer noeq-eu deuq-aq, aqcawq meuq-eu ghaq manr manr dzaq jir-aq nar, shiqshaq jir-eu paw, arlawq de, ghawqmya ghaq, Pawrluv naeq-aer nuima gm ma mr jawr ma laer noeq-eu khoer-aq, ghawqmya ghaq Daqmaqsaer meuq-anr, aerma, Gawrlisaer meuq-anr, aqjeq dzae meuq-anr ghaq manr manr dzaq-aer-eu maqsiq. Iqnan ya aernar Gawrlitar, iqnan aernar Tarwa, iqnan aernar Khoerba, arlawq, irbyov jir-euq caevbyov jir-euq. Aerkhawf dzeurlar ngae-aq Lurkaf, Tirmorseq, Maqkuv, arlawq, heu-aq, Pawrluv naeq-aer gu-awr mrcawq pyeuf-eu mirnae aqdui yaerdawq khawqnymr gu-awr nae yamr-eu nga laer, arlawq de. Teumirnae Maqtaeq-euq sanqbof deuvma 18 deuvzaq 19, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mirtsaq-euq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gu-awr tiqjeq nav shar-eu nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da aqyawfnyaf shar-eu lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a. Dawqtsov-euq sanqbof deuvzaq 10, aqyawfnyaf-euq lafkhoer tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir nar, gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-a. Miqyaer gar mr-eu tiq ghaq taef-aer mr-awq myanr maqle geu nya coq-ir mae yawduq bawq ni. Aerkhawf, baqmaf gu nae mr-eu nar, coq-ir-eu ghaq-anr gheu tur-eu, arlawq de, ghaq baq-eu ghaq-anr ghaq bif-awr bi khavlar mrnya-eu heu mae, arlawq. Teumirnae aqdir nar coq-ir-eu nae gheu tur-euq arbar mae, arlawq de. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq deuvma 10 deuvzaq 12 aertaq-euq, khoermirnae tsawrhaq tiq ghaq nav ngar zifdan ni yawfluf ma laer noeq-eu nar, aqyawf maqza coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a laer. Teumirnae aqdui maqcoq-ir, arlawq, yanrkhar-eu, arlawq de. Heu nar, dzawgeuf-eu smrdawq tiqdawq, dzawgeuf-eu oeqdawq tiqdawq, arlawq. Dzawgeuf-eu oeqdawq tiqdawq, Kalizaq armur naeq-aer nuima gu-eu, arlawq. Kalizaq armur naeq-aer nuima gu-eu yawgav gav ngae nyiq ghaq tiqkawv lof-aer yuf nar lmrlar-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef nar aqjox-aer lavlmr nya-eu. Kalizaq armur naeq-aer nuima maqgu-eu nar, yawgav maq lavlmr nya-eu gar dur mae. Saqlaq geuf-eu, Miqyaer gar mr-eu, nawr Kalizaq armur naeq-aer maqgu-eu nar, yawgav gav-awr uqcawq cawq-ir-euq lof dur taef mae. Yawgav gav-awr uqcawq cawq-ir haw maqlor. Yawgav gav-awr uqcawq cawq-ir teu arnavni doer-a. Yabi nyaef-eu maqngeur lor. Tov lof-aer dur mae. Aqdui saqlaq geuf-eu Miqyaer gar mr ma laer arnavni paq-aer lawr-eu khawf, nawr jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq Kalizaq armur naeq-aer nuima maqgu nya-eu nar, yawqgar gar-eu maqlavlmr nya gar dur-eu taef mae. Aerkhawf, Kalizaq armur naeq-aer cawqcawq nya-awr nuima gu nya nar, yawqgar lmr-eu Kalizaq armur, lmrboq ni ghae-eu Kalizaq armur, zif-eu Kalizaq armur pyeuf-eu mae laer arlawq. Teumirnae Kalizaq armur naeq-aer nuima aqjox-aer gu nya-eu arlawq. Kalizaq armur naeq-aer nuima aqjox-aer gu nya-eu la laer aernar tiq, arpyar jav-eu. Saqlaq geuf-eu Kalizaq armur khoermur saqlaq geuf ler arpyar maqjav nar jir mae. Nawq-euq nuijan, nawq-anr nuijan maqpar jan mae. Teumirnae khar loflar-eu khar noeqlar-eu maqngeur-eu, ngar khoerpu-anr saqlaq geuf ler nar arpyar tiq nyiq smr oe nga yajav. Uqshoe aqnyir tiq ghaq aer mir-a lawr, bae-eu laer nar ardanqbae tiq aqkar sanqbof maeq-awr Jarlif gui nya larni laer. Teumirnae Kalizaq armur teu nawr cawq aqjox cawqghoer nuima aqjox gu nya nar, aqdui saqlaq geuf-eu ghaq arpyar maqjav nar maqcawq ghoer nya tiqjawr-iq. Arpyar teu yajav arlawq. Tiq arpyar jav-eu, Miqyaer bimr mawf-eu jeq arpyar arlawq de. Nyiq, dawq yawmuiq-aer ngaeqcawq-eu, dawq yawmuiq-aer ya ngaeqcawq-a Kalizaq armur-anr. Nawq-euq zaq-anr daeq-eu lof-aer nawq-euq miqzaq-anr gur lof-aer Kalizaq armur maqgur nya. Haeq heu aryaer huiq-a de. Teumirnae Kalizaq armur naeq-aer nuima aqjox-aer gu-eu aernar tiq arpyar jav-awr nyiq dawq yawmuiq-aer ngaeqcawq-eu. Smr, nuima gu-eu. Oe, dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-eu. Heumuiq aryaer huiqdui dui mae. Kalizaq armur naeq-aer Miqyaer gar mr tafler-eu can tafler-eu heu-aq dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mr-eu. Arlawq, ngar baqmaf-eu gharduq mr-eu, Kalizaq armur gharduq mr-eu nga laer bisiq-eu, saqlaq laejae-anr mr-eu, kuqpyur dovdov mr-eu teu-aq, Kalizaq armur-eu gharduq nga, baqmaf baqmur-eu gharduq mr-eu nga laer, aqdui-euq mawrdo aqdui-euq daefzir nae kuqpyur maqdov le-eu gar, aqdir Kalizaq armur maqgmr lar. Nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir nae kuqpyur dov bimawr-awq. Aqdui-euq maerbir bimawr-awq. Kalizaq armur arnav gaq-eu nga laer. Haeq khoernar Kalizaq nuima gmlar mae. Teumirnae Kalizaq nuima maqgmlar nga, nuima maqtaf nga aernar, aqdui arpyar maqjav-eu mir mae. Arpyar maqjav-eu mir-aer, maqja shawnaeq nya-eu mir-aer, maqaer nya-eu mirnae, arlawq, teu nga, arlawq. Hawr nae 1 Beqtuvluv-euq sanqbof deuvma 5 deuvzaq 3-anr nae 4, arlawq. Beqtuvluv maqngeur nar, ghaqkhaer Beqtuvluv aqjeq laer aer-eu la laer aernar, deuvzaq 2-anr nae 3-euq lafkhoer lof-aer taq mae. Nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu Miqyaer-euq yawmaf-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer bosav-awq. Katir-eu mirnae bosav-eu maqngeur-eu, nuima keuv-eu lafkhoer bosav-awq. Maqseu maqdawr-eu lafkhoer zani maqngeur-eu, shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer bosav-awq. Nawmaf-anr bi bosav-eu yawmaf-euq khoertav sanqpaq taqgeuf. Aerkhawf, aqyawfmaf hawgeuf dzawgeuf-eu duq pyeuf-awq. Aqdui Kalizaq tiq mur-euq khoertav saqlaq geufler-awr nae, sanqpaq geufler le. Maqgeuf nya. Nuinanq nuiyu taq-awr, aqyawfmaf-euq hawgeuf-eu duq, dzawgeuf-eu duq, arlawq, katir-eu mirnae mr-eu jeq maqngeur-eu, nuima keuv-awr nae mr-eu jeq, maqseu maqdawr-eu gar zalar gar taef-aer laejae-eu maqngeur, arlawq. Teumirnae haeq, ghawqmya ghaq saqlaq ghawqmya gar ghawqmya ghaq ngar maqbif nga, ngar maqdamq nga, heulof dawq dov mae. Arlawq, ngaq-anr maqcu nya nga laer. Nawr bif-awr damq-eu bimawr maqlor. Nawr bif-awr damq-eu bimawr maqlor. Haeq heu mae aryaer huiq-eu. Nawr bif-awr damq-eu mawrnar khoer-aq cantae lar taef-a yawduq bawni. Arlawq, haeq heu mae. Teumirnae Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu deuq tiq, Kalizaq armur nar yawduq bawni Kalizaq jawr nga. Arlawq de. Nyiq, buqsaer maqngeur nar buqcawv, arlawq, buqsaer kur deuq kur buqcawv jawr nga. Nawr saqlaq geuf-eu nar aqjox janr nae khawf buqsaer maqngeur nar buqcawv ya cawq ghoe nga. Arlawq, smr, khaqma deuq-anr ya cawq ghoe nga. Arlawq, haeq heu nga aryaer huiq-eu, arlawq de. Haeq heu nawr buqcawv buqsaer-anr maqcawq ghoe nya, kavma kavdeuq-anr maqcawq ghoe nya-eu taf nar, maq gar mr ganr lef nya-a, tiqgar smrkhof maqpar jawr nya. Tiqgar smrkhof maqpar jawr nya. Aqjeq mirnae aqdui maqjawr minav heudeuq jawrluf nga. Buqsaer deuq jawrluf nga. Khaqma deuq jawrluf-eu nga. Kalizaq deuq jawrluf-eu nga. Teumirnae haeq aqdui Kalizaq naeq-aer nuima guni, arlawq, gar aerlef-eu heudeuq aqdui yamr caw-awr yadaef caw-eu mirnae, heu-aq ngar sharnoeq-a, gardanr tsoeq-awr guiqlanq pyeuf taef-a laer. Teumirnae nuima gu-eu nar guiqlanq pyeuf-eu mae laer aqdui Kalizaq naeq-aer gu nya-awr, buqcawv naeq-aer gu nya-awr, kavma kavdeuq naeq-aer gu nya nar, guiqlanq pyeuf-eu Kalizaq armur pyeuflar mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-eu Kalizaq armur pyeuf-eu mae. Teumirnae oeqdawq tiqdawq Kalizaq armur nae gu-eu arlawq, arsaq saq-eu dawq arlawq, aryaq ardzaeq zmqzeur-eu mir-a arlawq de. Aqcawq naeq-aer nuima gu-eu arlawq, arcav arlawq de, aqcawq naeq-aer nuima gu-eu, aqcawq naeq-aer nuima aqjox-aer za gu-eu la arlawq. Teumirnae dawqtsov-euq sanqbof 4 deuvzaq 12-anr, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer aqcawq ghaqlar nya-eu khawf, nyiq ghaq gu-eu nar, aqcawq maqghaqlar nya-a. Arcav smq cav pyaeqtaq-euq cav pyaeq-aq, yawawq-aer maqtsaev-ir nya-a. Myavpyawq narmaer-aq yawqngaef mae. Aqdui-euq myavpyawq narmaer maqngeur-eu Miqyaer-euq myavpyawq narmaer dovlar ni lawr. Teumirnae aqdui-euq myavpyawq narmaer dov-aer mr nar yawqngaef-eu mae laer arlawq. Teumirnae hae, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar nuima gu-eu mae. Ngeur mae laq? Ngeur mae. Arcav smq cav cav pyaeq pyaeq taq-eu yawawq-aer maqtsaev-ir-a, maqpuir-ir-a laer aertaq-euq khoer, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar gu-awr, mqmir baetaq-awr, khardaef kharjawr yawqjeq navluf baetaq nga. Teu tiqjawr mq byov-ir-a nar, aqkar tiqnan Sanqpaq Yeqsur zaf le ngae maqngeur-eu taf nar, arlawq iqnan keuvni zif nuf-eu. Teumirnae Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar nuima gu-eu lof-aer, yaerdawq khawqnymr deuq gu kar-eu. Yaerdawq khawqnymr deuq gu kar-eu. Arlawq, aqjox-aer za gu-eu la nar, smq cav smr tif-eu Miqyaer nae bi paftawf ma. Ngaq-euq baeqnan aer sher. Smq cav smr tif-eu Miqyaer nae bi paftawf ma. Smq cav smr tif-eu Miqyaer nae bi paftawf ma. Smq cav smr tif-eu Miqyaer nae bi paftawf ma. Maqbi puir-ir. Maqbi puir-ir. Maqbi puir-ir. Maqbi goqlar. Maqbi goqlar. Zifdan jav ma. Zifdan ni jav ma. Hae, aqdui smq cav smr tif-eu Miqyaer nae maqbi paftawf-eu nar, Miqyaer gar mr-eu teu puiq-ir-eu arcav puiq-ir-eu lof-aer yalar. Aqdui smr tif-eu Miqyaer nae maqbi paftawf-eu nar goqlar, arcav paf-eu goqlar-eu lof-aer, Miqyaer gar mr-eu teu gawqlar, goqlar, maqmr mawf ni pyeuflar. Arlawq, teumirnae zifdan jav kar-eu, zifdan ni jav kar-eu. Teumirnae smq cav smr tif-eu Miqyaer nae bi paftawf ma. Arlawq, aqdui yaerdawq khawqnymr de. Teumirnae aqcawq naeq-aer gu-eu laer aer ngae, aqcawq naeq-aer maqgu-ir-eu minae-aer, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar nae gu-awr, khoernar, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar nae aqdui-anr bi paftawf zif-awr, maqbi puir ni, maqbi goqlar ni, zifdan ni jav-eu nar, aqcawq-anr cawqgu-ir nya nga, aqcawq-anr gheu khof laf-ir nya nga. Hae, aqdui maqzif goqlar taq-awr puir-ir luf-eu nar, aqjox ghae-awr nae aqcawq-anr cawqgu-ir nya-eu, maqcawqgu-ir nya-a. Teumirnae smr tif-eu Miqyaer maqngeur nar, smq cav smr tif-eu Miqyaer nae bi paftawf kar-eu laer mrcif dzawrjir-euq deuq maqaer, gar mrcawq saqlaq deuq maqaer, heulof-aer kurcawq-eu ma, heulof-aer ghaq bif-eu ma, aqdui heulof-aer mr kar-eu laer arlawq de. Yeqsur aer-eu, aqcawq-anr nuima guvlarni mr-ir-awq, mr-ir laer aer-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur de. Teumirnae, Maqtaeq-eu sanqbof 28:19, Yeqsur aer-eu, Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Iqnan ngaq ghaq mrnaeq-eu mae. Aqcawq-anr cawqgu-ir-eu nga teu, aqcawq aqdui gawflar nga teu. Teumirnae aqcawq aqdui guvlarni, arlawq, uqshoe ardanq bae ngae saq-eu maqbur poq-aer mae lawr. Aqdui naeq-aer guvlar-euq aqcawq cawqgu-ir-awq. Aqda-anr ghoe-awr, Zaqyo-anr ghoe-awr, Yawshawr Saflar ghoe-awr aqcawq cawqgu-ir-awq laer caqpir aqdui naeq-aer guvle mae lawr. Teu cawqgu-ir-awq laer teu aer nga. Teumirnae aqdui aqcawq naeq-aer gu-ir laer aqcawq aqdui-anr gawflar nyani taflar nyani. Teumirnae haeq heu aqcawq-anr maqcawqgu-ir minav-aer, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar nae smq cav smr tif-eu Miqyaer nae aqdui yaerdawq khawqnymr-euq Kalizaq deuq, aqdui yaerdawq khawqnymr-euq saqlaq deuq yabi paftawf-a. Maqbi puiq-ir ni. Aqdui puiq-ir dzeur nar, aqdui guq-ir dzeur nar, aqcawq caevlaef ka-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byovlar. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byovlar. Teumirnae haeq bi paftawf kar-eu, zifdan ni daef kar-eu, danrkeuvni daef kar-eu laer mrcif, aqdui Miqyaer-euq gar mrcaw deuq-anr heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Arlawr de, jir ma, dzawgeuf-eu jeq. Tiq, dzawgeuf-eu jeq nuima gu-eu, aqsurghaq naeq-aer aqjox-aer za gu-eu la. Tiq, Miqyaer naeq-aer nuima gu-eu. Nyiq, nawq-eu zawq-eu jir naeq-aer nuima gu-eu. Smr, Miqyaer-euq gar mrzaq naeq-aer nuima gu-eu. Oe, Kalizaq armur naeq-aer nuima gu-eu. Ngaq, aqcawq naeq-aer nuima gu-eu. Arsaq saq-eu dawq. Tsawrhaq tiq ghaq taef-anr aqcawq ghaqlar nya-eu khawf, nyiq ghaq gu nar aqcawq maqghaqlar nya-a. Arcav smq cav pyaev taq-euq cav pyaev-aq, yawawq-aer maqtsaev ir-a. Yawqha nav tur-awq ngar arsaq saq gharduq guiqlanq shar-awr nae sheuqghae ghaq-anr yabi khofnaeq ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-awr nawq-anr sheuqshiq manr-eu ma. Haeqgar nuima gu-euq garkawv tafler-awr nae, nawq-euq yaerdawq yaerbof ngamaf-anr toeqmaeq naeqlaf-euq mirnae, jeqhu paw ngaq ha nuima gu-awr tiqkawv lof mrnya ni-euq gharduq ghaq yawshuif shuif-aer bifnaeq laf-euq jeq pyeuf-eu mir-a. Teumirnae haeqgar mrcif heugar jawr nae narhaq luf-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr nae haw-awr nae narhaq luf-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq pyeufni nawq-eu dawq ha gardanr tsoeq duidui-awr nae, ghaq za duidui-awr nae, aqdir aqmar tsaq-eu dawr-eu garma-anr sheuqmaeq toeqmaeq-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu nga laer ngaq ha siqduq lar-euq mirnae, iqnan mrcif nuima gu-euq garkawv heugar tafler-awr nae, ngaq ha zagaq-euq mirnae, Aqda Miqyaer nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Jeqhu paw nuima gu-anr mr ngae, nawq-euq yawshaef khanqsaer bidov lar lawq laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawzeu baw lafkhoer yawqha